Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 5 tarík Marc 2025, buidbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Bangladecór kemot sófor European Unionor. Kessú baár decóttun modot gorér Mondur elahár maincóre. Mogor midiyar elzam din din Rohingyar hátiyari dhayor. Arkanor Butidongor Rohingyare basai lonnán fottíggua Rohingyattún fóros óiye hoi elan Butidongor Rohingyar. Hóboror tofsil. Bangladec Kos Bazar Rohingya refugir kemor máze European Unionor zimmadar sófor ói aiccé dé yíanoré Bangladecór hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana European Unionor zimmadar Mastor Hetza Lehit hóde yagua kemot sófor óiyoré kemor murubbi ókkol loiyóre yó boithókot mocuwara gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana hár thaimor máze Rohingyar fúañti tíyaiyóre European Unionottún modot gorí zaibo dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Arkanor wotoni decítta Rohingya musolmanolla dó Bangladecí maincólla bóliyóre Yurop 68 miliyónoré di zaibo dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Rohingyalla bóli hár thaimor máze European Unionottún báfa sinta gorí zaibo dé yíanoddó Bangladecór hókumotoré yó becá-becí cúkuriya adai goríyoré aiccé dé yó asé. Dhákar máze asé dé Bangladecór Prime Minister Muhammad Tohid Hussain loiyóre yó boithókot mocuwara goríyoré aiccé. Yían óiye dé Bangladec riport. Arkanor Mondu cóoror decítta Rohingya musolman zetará begór boni giyói ítaralla bóliyóre kessú baár decór maincé modot wegera gorí zadde yíanoré Mondur zimmadar ókkole elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana baár decóttu zodi ze honíkka modot goittó saádde óile modot gorí faribóu hoiyóre Mog bagir torfóttunó elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Mondu elahár Láfukong kemot asé dé Rohingya musolman ókkolóre kessú baár decór maincé thiañ fucá ókkol modot goijjé dé asé hoiyóre yó elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana ze honíkka dito saádde óile di faribár ezazot asé hoiyóre Mog bagir torfóttunó elan ókkol goríyoré aiyér dé yó asé. Yían óiye dé The Arkan Express News Report. Mogor midiyaye hár thaimor máze Rohingyar hátiyari dhai ókkolór uore elzam ókkol diyóre aiyér dé yó asé. Bangladecór kemor máze OICr zimmadar Ibrahim kemot sófor óiyoré kessú Rohingyar zimmadar ókkol loiyóre boithókot mocuwara gorí aiccé dé íbar máze Rohingya musolman ókkolólla báfa sinta gorí aiccé dé yíanoré OICr torfóttun elan gorí baade ehónor thaimor máze Mogor midiya Western Newsottún elan gorí aiyér dé OIC loiyóre Rohingyar hátiyari dhai loiyóre mocuwara goijjé dé íbar máze Mog bagiré maribálla mocuwara goijjé dé hoiyóre Western Newsottún lekáleki gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana RSOr zimmadar ókkol loiyóre dó OIC loiyóre boithókot Februarir 18 taríkor hálotor máze goijjé dé asé hoiyóre yó Western Newsottún lekáleki ókkol gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana Bangladecór címar hañsat asé dé Dil Muhammod hóde ibá uggúa RSOr zimmadar hoiyóre yó Western Newsottún lekíyoré aiccé dé yíanor fúañtiyana becá-becí Rohingyar juan fuain ókkolóre kemor máze training ókkol di zar hoiyóre yó Mogor midiyattún din din Rohingyar uore cekayat ókkol goríyoré aiyér dé yó asé. Arkanor wotoni decítta Rohingyalla bóliyóre ze honíkka ham gorédde óile Mog ókkole deí nofarí ehónor thaimor máze din din Rohingya ókkolór uore elzam ókkol diyóre aiyér dé yó asé. Yían óiye dé Western News Report. Arkanor Butidong elahár Rohingyare basai lonnán fottí uggúa Rohingyalla fóros óiye hoiyóre Butidong elahattún perecani sáte ARC Rohingya midiya máze elan goríyoré aiccé. Ehónor thaimor máze Arkanor Butidongor Rohingya ókkol hána fina loiyóre becá-becí tokolifot perecanit asé dé yíanoré perecanir sáte elan gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana Butidongor ziyól hánar máze yó becá-becí Ruáingga ókkolóre Mog bagiye zulúm ókkol goríyoré cóhid gorí féladde yó asé hoiyóre yó Bútidong elahattún perecanir sáte elan gorí aiyé dé yíanor fúañtiyana nizor górbari máze yó wafes noder. Ehónor thaimor máze din din Ruáingga ókkol ocántit asé dé yíanoddú dec bidecót asé dé Ruáingga ókkolóttunoddú Bangladecór kemot asé dé Ruáingga ókkolóttun Arkanor Bútidongor Ruáinggare basai lonnán fóros óiye hoiyóre yó Bútidong elahattún perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Arkan State. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.